Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sara. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Binyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó bóli yóre. Hás gorí mor bái en, yián tu ekkán 5 minit 15 sekend ekkán video clip. Yián foila cúrur maze yián óilde furan video clip. Yar age añí yián torjoma gorí dilam de dila asé. Bout bái en tu monot táibo. Añí kiyá no zair. Eçé hotá hoódde, Borma hotá hoódde, íte Borma no, íte óilde Mog. Tar nam óilde Doctor Ei Singya hoóde ítare. Rohingya ókkol mone raikkó. Rohingyare genocide goráiye de goijjé de hínor zot óilde ítara. Plan program ítara banai diyé de. Ítar nam óilde Doctor Ei Sing. Ar uggwá asé Doctor Ei Mongya, zibá Aung San Suu Kyi r douror maze golai giyíl. Military ana din gorí bade ítar abba eri diyé, Doctor Ei Mongya. Te ítara duni zon Mog. Íte óilde Butidongor zati íte. Butidongor zati íte. Ukkiyar Lamar mikkar Mog, Kiyokto Muhammad mikkar Mog, ítara Butidongor maze aiyóre, eçé Butidongya boinné de ítar baf. Hás gorí añáttu aró eçé group maze asé de añárar murubbi Doctor Abdur Rahman sáb, íba fakka gorí sine íbare. Ebbare detail íba zane íbar biograph, buijjó né? Tóile ítar nam óilde Doctor Ei Singya. Foila cúrur maze íte ki hoódde yián onorare añí bettá gorí buzái di, zará no buzó, ítar hotá añáttu torjoma goittó mone no hoór. Hoódde Rohingya hoódde lofzó íbare úciyar. Rohingya hoódde ítara Bengali ókkol baáttu goillé de manúic ín. Eçé añárar decór maze honó Rohingya nái, honó kessú nái. Tóile e Rohingya ókkole Rohingya hoódde lofzó íba hottú ainné? Hoódde Ruhong. Ruhong adde Rucon hoiyóre, Ruhong cóor adde Rucon. Hoódde Ruhong ottu Rucon. Ítara hoódde Bengali ókkole Mog hotáre hoódde pibi zata gorí hoói no zane de tolla. Ítara Ruhong adde Rucon ottu loiyóre Rohingya kualadde. Asol maze yián Mog ókkolor nam no né, Rekkain ókkolor nam no né. Hoódde Bengali ókkole Mogore hoódde Yekkain ta hoiyóre mata. Hoódde ítara Mog hotáre pibi zata gorí hoói no zane de tolla. Hoódde Ruhong ottu Rucon, Rucon ottu hoódde ítara Rohingya hoódde ítara nizore nize. Añárar decór maze honó Rohingya nái. Ín bekkún sur goillé de Bengali ókkol, en hoitó zar de íte buijjó né? Tóile mor bái en, ítar nam óilde Doctor Ei Singya, íte beci hoiyé ar hotá añí dulamba no zai. Mane mozmun ar hoi di dibo. Tóile Ei Singya íte loi adde Doctor Ei Mongya ar uggwá Wiratu hoódde Toujja, Gotongji, Kuirasu híte loi bekkúne mili zuriyóre ítara plan gorí, Rohingyare genocide goríbolla íba banade beci deri ór. Kuirasu, hoódde Kuirasu, Gotongji íte de asé, Kuicokku gain hoiyóre de asé, Ma Ba Tha partir zin nojuwan ókkol Mogor, Rohingyare haçibólla maribólla banaiyé, ín Kuirasu adde ítara mili zuli banaiyé de. Zin Rohingyare genocide goijjé, buijjó né mor bái en? Tóile ítara genocide goríbolla plan íba aijja lóti gorédde no. Beci deri óite. 1942 lóti ítara Mog íne ei Doctor Ei Singya adde Doctor Ei Mongya ítara duni zone furan tamain ókkol, furan history ókkol, furan tarik ókkol Rohingyare ínore buzai felaiyóre, ítara, ítarar mon mani hodin. Tamain hoiyóre, tamain poiyecin, tará nizore nize kualaiyóre banaiyé de asé. Tóile ítarar nosol ókkol zin Borma azadi faile óti, Mogor nosol ókkol zin aiccé. Hé, ínore de asé, tamain ítara banaiyé de, e kelin kecce tamain íbare foraiyé de. Rohingya nam ettu buzai felaiyé. Furan maincóttu ki yad táibo, Rohingyar history ókkol, onu zaman maze honna bují ítara, iskulor maze lot faiyé bout asé. Buijjó né? Lekin hínore iskulottú saf gorí buzai felai. Iskulottú no. Ítara furan tamain ottu de buzai felai, boittú de buzai felai re. Hé, e Rohingyare genocide goríbolla plan program íba banai aiccé de, ó Rohingya ókkol. Hínore sini lo. Yar baade, edda hottú Rohingyare genocide goríbolla plan program banaiyé, ar edda hottú Arkanore alek goríbolla hoiyóre, Mogor e party hoódde Mog bagi ókkol hínore toiyar goijjé de, ódde ítara. Buijjó né? Ín ítara Min Aung Hlaing or fúañti kurisir maze boi táikke, aijja foijjonto asé. Íne Min Aung Hlaing ore suk bandi, ítara Bormar bútore goli, Mog kualai, Mog ín, Borma kualai, Mogor bútore goli, Min Aung Hlaing or beçi udda Mog, ítara Mogor zer fuain di Borma ókkole dhoóñr dhoóñr, ítara Bormare kobza goijjé hókumotore, hókumot military, hókumot mani military ye ei anating gorí baade lóti, unottu, buijjó né? Ítara yá lóti planning gorí aiyé de. Buijjó né? Tóile, Rohingyare ódde ódde ítarar plan mozin, military hókumotor hátot loi, Furan Tamain, Sóiyi Tamainore buzái felai. Ítarar aiyédde nosóle híinore bekkúnore. E ítarar leikké de duta giya misá háñsa Tamain, kelin kecce Tamain híinore forai. Rohingya nái de yían. Tarár nosólore tará gólai di felaiyé. Buijjó né? Tarár nosólore e decór maze Rohingya nái de yían tará gólai di felaiyé. Toi baade Kucokku gain toiyar goijjé. Mogor noujuwan ókkol loiyóre. Baade ítara plan kuram banaiyóre. Ek dhákottu Mog bái toiyar goijjé, Arkanore alok gorí fella, Bormáttu ar ek dhákottu. E manúic iíne, e militari hókumotor átot loi, Rohingyare ítara plan mozin, jenosaid goijjé de, manúic goráiye de, iíne goijjé de ítara. Buijjó né mor báiyain? Iín óilde Rohingyar ek nombor ducmon. Ítarar hotá fúnile théngottú lou sirit gorí mazat loi. Buijjó né? Zará buzó, bordac gorí no fare ítarar hotá fúnile. Ítarar nam óilde Doktor Isingya. Tui ebar sual aiyé de mor báiyain. E Mogor plan iín aijjar plan no. Ó Rohingya ókkol, olla engori dhak maite maite gola báñgi felai de. Hás gorí Rohingyar kissú fona foijjé de, elóm foijjé de manúic iínoré buzái no fari de. Awam ókkole kúb bála buijjé. Awam ókkole buzí fariyóre, awamottú ki gorá foribó de ziníc aní tará e tonzim zibá hókor jomat asé, ítara iín awame banaiyé de. Rohingya koume banaiyé de. Koume buzí faijjé. Ar kissú manúic Rohingyar murubbi kuwalaiyóre, tuáñra ziín baár kúle zaiyóre settle ói giyé, tuáñra aijjó foijjonto buzíyóre no buzó, ar Mogor de, Mog iín ó sáñt dódde bazi ókkol. Mogor plan hodin, hoóñtte ar so plan so. Híin 2016-or plan no. Híin Mogor beci deri óiye, ítara plan gorí aiyé de. Arkanore alok gorón, Rohingyare jenosaid gorón, ítara Tamaingore, Sóiyi Tamaingore buzáiyóre, histori buzáiyóre, zútha muthá likíyóre ítarar koumor bútore de asé, koum forok, dórmo forok, mani fosad ókkol golai don, iín ítara goijjé de. Hás gorí ítara tinnúa manúic, iín muúntu ebbare. Ibá óilde Doktor Isingya, ar uggúar nam asé Doktor Emingya, ar uggúa Gudungji, Seado Wiratu Kuiratu hoó de íte. Ar uggúa Seado asé, Arkanor. Moggiya añáttu ítar nam fora giyé íte, e Rohingyare jenosaid goráibo de híin, ar Rohingya hodin de asé, zocita no, sokol surutiye forok, añárar loi honó kissú loi no bone, honókkan engelottú no bone, engoriyóre Bormare hásot golai diyé de, thóuror bútottu uggúa Mogor thóur, beci dhoóñr thóur asé, íte, Arkanor bekkúnor dhoóñr. Íte, e thóur ókkolore Ma Bata Party ítara banai de. Iín bekkúne mili zuli Rohingyare jenosaid goríbolla plan kuram banai de, iín bazi ókkol, iín aijja no, iín aijja no. Ó Rohingya ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, onora enke buzái no fari diya. Toi ítara plan fozin, ítara Rohingyare jenosaid gorí felaiyé, militari hókumotor átot loi. Toi ítarar plan Arkan baki táiye de yián, Arkanore Mogor dec banon. Ódode ítarar plan iín. Tóile emotto Min Aung Hlaingor fúañti boói tái Rohingyare jenosaid gorá bái. Jenosaidor keis yían ó Min Aung Hlaingor uore tuli diyé. Hondilla salak Mog so iín. Hondilla salak Mog so. Keis yían ó Min Aung Hlaingor uore tuli diyé. Toi ítara ar ek dhákottu ítarar plan mozin Arkanore Mogor dec banaibólla ítara kucíc yían gorér, iín ítara gorér de. Héçe Rohingyare hók dibálla no bazi ókkol. Rohingyare hókottú maárum gorái dódde ítara, jenosaid gorái dódde ítara. Ar bar Arkanore alok gorí Mogor dec banai sádde ítara. Buijjó né? Ítarar ekkán mein moksod Arkan. Arkanore ítara militari duñrai zodi kobza gorí faillé yó, buijjó né? Duniyait asé Mogor dec en hoiyóre accept goríbar agottú Kula Tamangi ekkán sual goríbo, zendilla yar age Aung San ore sual goijjíl. Itali cácon goittó gel de yá, tor decór maze zetukkún koum asé, razinama angói. Héen hoiyóre Aung San ore firai diyé. Iín lamba kaháni kiyá no zair. Toi yá yó, Moge zodi Arkanore hári loilé yó, duniyar torfóttu, Kula Tamangar torfóttu hoibó de, Arkanor maze añctho koum asé de, ítara razinama angói. Tóile Mogottú hámaha baiddó Rohingyar hañsé aá foittó. Rohingyar hañsé hámaha aá foittó bazi ókkol. Sukor faní air walla hálai mottú. Enken buzá no foittó tuáñrare. Mogottú baiddó Rohingyar fot dóra foittó de. Buijjó né? Aijja tuáñra tarár loi lettu goríyore, tará ekkán, tarár moksodore hásil goríbolla. Hé, duniyar muúntu tará accept goríbolla Rohingya ókkol añárar hátor bútore, tuáñrare hók diyum, en goijjum, on goijjum, kanun mozin, híin hotá duruttu gúraiyore hoódde. Tumi ar nengor hotá maze aiyóre onora luçi giyé goi de, neçi giyé goi de bazi ókkol. Iíne Mogore, Moge iíne Rohingyare hók dibolla hotá yián hoódde no to. Tumi ar nenge, fúno onora. Ítarar moksod hásil goríbolla, duniyai accept goríbolla, etún olla bóli ítara Rohingyare hátot luwa foredde ítarattí. Háleke ei Mog iínottú Rohingyar fot dóri Rohingyare razi gorí, Rohingya ziyán sar, yían diyóre Rohingyare razi gorá foittó de, e ekkán hotá. Ó Rohingyar koum, tuáñra Rohingyar de asé murubbi ókkol, enken no buzódde yá. Aijja ziín eçé Rohingyar e Arkanor zobinor maze jenosaid gorér abbar noiya gorí Mog bagi ókkole, iín onora sáñt diyóre gorá foredde no naki? Onora Bengali ar ókkol, ar iín rofúañti Rohingyar murubbi ókkol de, Europe, America maze duñródde, thékol de di, onora sáñt diyóre Mog bagi ókkolore, onora Rohingyare gononor bútore jenosaid goródde no naki bazi ókkol? No naki? Buijjó né? Iín dokument sobut koumottú asé. Iín eddin Tuáñrare formally hoói dibo, dehái dibo, dokumentor sáñte, buijjó? Tuáñra enkela gorór. Mogottú, Mogor, Mog bagiyanottu, Mogottú Rohingyar fot dóra foribó de bazi ókkol. Arkanor kes Rohingyar átot. Arkanor kes Ataullar átot. Jenosaidor kes Ataullar átot. Jenosaidor kesor forike di diba Ataullah, fura Rohingya koum. Asami Min Aung Hlaing. Héçe yó e Moge híine Min Aung Hlaingore asami banai diye. Hotá buijjó né mor bái? Hénte yó e mujrim ókkol hín basi giyói. Ziín Rohingyar jenosaid goráiye, hín basi giyói. Hotá buijjó né? Hotá beci lamba. Tóile kes yían tuli di Min Aung Hlaingor uore. Hálake jenosaidor kesor forike diye de Ataullah, forike diye de Rohingya koum, bazi ókkol. Buijjó né? Rohingya koum Ataullattú, e Rohingya koumottú Arkanor dokument. Arkan yían ehón insáf soler yíanolla. Yíanor girós honikka no. Illa kes goijjé de íba girós de, girós hoó bóli. Kesor zibá forike di asé, girós hoó bóli íbar hóbor de. Dehór onor United Nation óite zeçé dhoóñr dhoóñr duniyar criminal court ókkol asé, héçe kes lodde onora dehór. Buijjó né? Kes lodde forike diya de asamir hotá loi. Buijjó né? Ettú honokkán faisala no hoité onora e Mogor fot dóriyore, Mogor sáñt diyore, Arkanor maze asé de Rohingya gínore onora jenosaid gorabó de, e Mog Bangali hín di hín diyore. Yián duniyai yó ek sak bar de hotá no, ar tuáñra musolman hísabe. Wallahi lazim Allar dórattú hári no faribá. Yá zin zulum gorer añí uttú hoiyí fúno. Buijjó né, hári maze. Mog bagi ókkole musolmanor fara dhahati goríbolla, sá saman dhahati gorí loibolla, Rohingya ókkol 150 foijjonto Rohingyare Mog bagi kúli dóri niye. 150ttú bana sóuwa manúic firi aiccé de. Héçe yó sairjon gáli ar duijon surgi ai faijjé de. Fúno, onora gom gorí han kúli fúno. Ín Mog bagi sáf gorí ar mari félaiye. Ín hone gorá bad de. Tuáñra Mog bagir fúañti sáñt diyé de, tuáñra ín maze cámil nái. Bekkún cámil asó onora. Enkela gorór onora bazi ókkol zani fúniyore. Mog zinottú Rohingyar fot dóriyore, Rohingyare razi gorá foittó. Ín aijja tuáñra murubbi ókkolor sahara loiyore, buijjó né? Rohingya ókkolore jenosaid gorer, ar Rohingyar mamela ká ziyán óiye bela sar. Duniyar dhoóñr dhoóñr e kuçottu, yiánore onora hoñsori dibolla, zani fúniyore ín ki goródde? Ín onora bála gorór, ín buzódde niki? Wallahi lazim duniyattú hári no faribá, akérottú hári no faribá, tuáñra musolman hísabe, buijjó? Tuáñra musolman dawa goródde, étala hoóidde. Hálake tuáñrar hórkot ekkán musolmanor no. Buijjó né, ó murubbi ókkol? Hé, sur gorí hári no faribá, añára no, en hoói hári no faribá. Dekír Facebookor maze, hé, Mog bagi ókkolore sáñt diyore zin Rohingyare zulum gorá bor. Hás gorí 500 Rohingyare zin giya maze mari félaiye Mog hárir uttore. Mog bagi ókkole. Hín Mog bagi maze diyan clear. Yiánor maze, hé, hás gorí Nesalung, Tesalung hín de asé yiánor maze, ói hoói de yiánor maze, onorare Mog bagi ókkole keén gorer dehór. Tuáñra ín no hoói hári no faribá. Ar kembottú 50,000 Rohingya refugee fuaindóre Mog bagi loiyore lettu gorái diyé de. Rohingyare zulum goríbolla, military maribólla hoói. Yiáno sóbutor sáñte clear, koumottú sóbut ókkol asé. Buijjó né? Koumor sóbut bade yó, zomin tunge nize bade nizor muké hoói diyé de onora fúinno. Buijjó né? Tóile ín maze, ar mottor zotor maze, fecár ai buijjó giyói. Nesalung ki hoó de, hodin añí hoói de no. Tuáñra hoóiyore abbar fissá hoó de, military dórai ekela dóijjo bazi ókkol. Military ki Rohingyare zulum gorí bade abbar añí no gorí hoó. Te abbar tuáñra yó abbar plan ibá loiyó. Tuáñra gorí bade abbar añára no hoór. Yar bade Mog bagi yó plan ibá loiyé, military ibá. Mog bagi Rohingya ókkolore zulum gorí bade añára no hoór wa. Ín no hoó de ín tuáñra hoó bode de ín sóbutor. Sóbutor sáñte duniyattú yó sóbut ín asé. Tuáñra Mog bagir fúañti sáñt dóde yián. Rohingya koum ín sóbut hísabe raikké bazi ókkol hári no faribá. Zedin hotá ín hoó fore sóbutor sáñte, dokumentor sáñte, poverty ending koume hoói dibo duniyar modde, buijjó? Bazi ókkol, e fúno, Daktor Eisinga, Eimingar muúntu fúno. Itará koumore endilla giya ókkol gola di, tula di di, uskai di diyore, Rohingyare jenosaid goráiye de, itará no niki bazi ókkol? Hín aijja né, hín bout derite goijjé itará, bout derite gorí aiyé. Toi añí ar hoibálla no sair né, hoite hoite de asé, wallahi lazim golar faní fúai giyói, gat ocúk ói giyói. Ehón aijja more né, hailla more, endilla ói giyói. Tar bade yó hókkan dehá za forer, bazi ókkol, buijjó né? Beci Rohingyare zulum gorí félaiye, muúmikká ar Rohingyare zulum gorí din bordac no óiyer. Oinno oinno baáror dece, Yohudi Nasara koum dec ói bade yó, taráttu de bordac no óiyer bazi ókkol. Lekin tuáñra Rohingya ói, ar Rohingyar, nizore nize Rohingyar murubbi kuwalai, zine jenosaid goijjé ar gorer, ítarar fúañti sáñt diyore, onora Rohingya asé de ínoré jenosaid gorer de ín bordac no óiyer de, wallahi lazim. Onora Yohudi Nasarattu de bordac no óiyer. Ar nizor koum Rohingyattu keéngori bordac gorí aibó? Tar bade onora keéngori bordac gorí faro? Mog inor fúañti sáñt di, Mog koum hodinore, Bengali hodin Mog inore de asé, ar zubanaiyore, tuáñra Mogor fúañti sáñt diyai, Rohingya koumoré zulum gorá bade, yián duniyar maze añára de hotá no bazi ókkol. Ar hoilé hoó de, añára no hoór. Tuáñra misá hotá hoór, misá hotá hoói hári no faribá. Ó bazi ókkol, ehóno wokto asé, ekkán uzu ói zagói na. Ekkán uzu ói zagói na, hotá beci asé, buijjó né? Bout munafek ókkol uzu ói giyé de asé, añí nam dóri no hoóir, buijjó né? Ehón onora hoggwá manúic baki asó de ín, meherbani gorí Allar waste hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyó, Allaye onora hedayet gorouk. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum.